Prezidente Repúblika José Ramos Horta admira ho servisu Diretór Ezekutivu Permatil, Ego Lemos, ho ekipa ne'ebé durante ne'e konsege rekupera bee hodi hametin bee-matan. Prezidente Repúblika José Ramos Horta orgullu ho servisu Ego Lemos ho nia ekipa Permatil, ne'ebé durante ne'e dedika an ona ba nasaun Timor-Leste, liuhusi kaptasaun udan-been hodi reabilita fali bee-matan ne'ebé maran iha tempu bailoron. No Xefe Estadu promete sei kolabora no fó apoiu ba inisiativa organizasaun Permatil nian ne'e, nune'e bele hadi'a di'ak liután ba meiu ambiente iha rai-laran. Mós hanesan orgullu ba timoroan ida, ne'e, timoroan ida mós embaixadór de boa vontade Timor-Leste nian. I sei servisu hamutuk liután, metin liután ho prezidénsia. Primeiru, prezidénsia apoia inisiativa ne'ebé iha grupu halo, Permaculture, para hadi'a liután ita-nia meiu ambiente. Ita-boot sira rona karik foin daudaun akolia iha loron mundiál kona-ba bee ne'e. I preokupadu tebes ho problema bee iha Timor, iha mundu, la'ós iha Timor de'it. I entaun, prezidénsia sei apoia maka'as liután. Entretantu, Diretór Ezekutivu Permakultura Timor-Leste, Permatil, Ego Lemos dehan, programa reabilitasaun bee-matan ne'e ho objetivu atu fasilita sidadaun sira durante tempu bailoron. Nia programa durante ne'e, dezde kedas 2004, ita mobiliza juventude, hamutuk ho autoridade lokál, ho komunidade tomak, ita konsege, ita koko reabilita fila fali debu naturál sira iha Timor. Aleinde ne'e, organizasaun Permatil mós aprezenta no oferese livru Permatil ba Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, hanesan rekursu Timor-Leste nian. Reportajen Selfiana Kait, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.